Sa mga pangenot na bareta, 3.6 milyon pisong kantidad nin iligal na droga na kumpiskar sa syudad nin Naga. Babayi gadan kan pagsasaksakon kan sa diring esposo sa Camarines Sur. Banggaan nin duwang motorsiklo sa Santo Domingo hagup sa CCTV. Solar-powered water supply system project kan ako Bicol Party List sa laog kan Bicol Regional Hospital and Medical Center. Napapakinabangan na. Asin piling obrero na tawan ni amay na pamasko kan sarong dakulang mall sa Legazpi. Maray na hapon, Martes, Desyembre 13, taong 2022. Kuninan mga baretang tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7, Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7, Radyo Oragon, Legazpi. 3.6 milyon pisong kantidad ng iligal na droga na kumpiskar sa operasyon sa syudad ni Naga. May report sila Arnie Miranda. Arestado ang tulong sospek sa pigkasar na bypass operation kan pinagsararong pwersa kan Naga City Police Office, Regional Police Drug Enforcement Unit 5, 501st Regional Mobile Force Battalion, PIDEG, 2nd PMFC, asin Piling Municipal Police Station sa Diversion Road, Concepcion Pequeña, Naga City, alas 5:40 kasubagong aga. Sa impormasyon, 50 gramo nin pigtutubudang shabu na nagkakantidad 150,000 pesos ang nabakal kan poster buyer sa saro sa mga sospek na si Benjamin Fernandez, 35 anyos, asin residente kan San Francisco, Iriga City. Ini pong ginibong anti-illegal drug operations, ining bypass operation, pinagkukonsiderar po ining high-impact operation considering na dakula talaga sa items, dakula sa quantity, na nakuha naman sa mga suspects. Apwera kay ni, nakuha man sa posisyon kan mga sospek ang 480 gramo nin pigtutubudang shabu. Sa kabilugan, pigkakarkulong nasa 530 gramo nin pigtutubudang shabu ang nakumpiskar sa mga sospek na nagkakantidad 3,604,000 pesos. Iyo po totoo yan, kung nanuntaranta, halos si Resimana, igo kitang accomplishment, igo kitang mga anti-illegal drug operations dito sa siyudad ng Naga. Gustong sabihin kayan na medyo talagang mahigos ang sa tuyang mga operatiba, talagang pinagtutungkusan ninda si sendang trabaho. Pandua, it goes to show, ang implikasyon diyan, igwa pa talagang dahil nag-uuntok, dahil pa nag-uuntok sa pagkakaimbuelto sa illegal drugs. Pero ang karahayan, sa tuyang datos, medyo nagbaba na sa mga involved sa illegal drugs, pero igwa pa. Yan ang mamundong realidad, igwa pa giraray na imbuelto. Apwera kay Fernandez, arestado man ang duwa pa kaining pag-iriba na sinda Melrose del Rosario, 35 anyos, asin Lolito del Rosario, 40 anyos, parehong residente kan Zone 5, Balatas, Naga City. Sa ngunyan, nasa kustodiya na ka Naga City Police Station ang mga sospek asin nahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Arnie Miranda. Babayi gadan kan pagsasaksakon kan sa diri man sa nang esposo sa Bumbon, Camarines Sur. May report si Maria Lorenzana. Daina uminabot pang buhay sa ospital ang 32 anyos sa si Manalyn Boquiña matapos sa pagsasaksakunin 10 beses kan sa iyaman sa nang esposo na si Salvador Boquiña, 41 anyos, sa laog kan sa indang residensya sa Barangay Siyembre, Bumbon, Camarines Sur, alas 9 nin banggi kan Lunes, Desyembre 12. Sa investigasyon, mantang na mamanggi, nagkaigwan nin diskusyon ang mag-agum unong sa kwarta. Asin ka nakahigda na sa kwarto ang biktima, nilaog ini kan sospek asin pinagsasaksak gamit ang 13 pulgadang sundang. Higot ni pong pangapudan sa publiko na kung may mga dayman pong napagkakaunawaan, napagkakairiwalan kang pamilya, mga aki. Bukod po, daron po di sa muya, pag-ulayan ta. Sa impormasyon, nagtatrabaho bilang domestic helper ang biktima asin kakauli pa sana ka nakaaging bulan nga ni magburo bakasyon. Nag-uwi lang po siya last November 27 para po mag-vacation leave lang po dito sa Pilipinas. Kaya lang, sad to say, yun na po nangyari sa kanila. May dalawa pa silang anak, 5 and 3 years old, pares po lalaki.
Tulos man na pigsumiter kan sospek ang sayang sa diri sa barangay asin pig turnover sa kapulisan. Mahahampang man sa kasong parricide ang sospek. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. 4 na persona arestado kan magpurbar na mang hold up sa Camarines Norte. Ma-report si Nomer Corporal. Nagpaparayray pa sa ospital ang duwang sospek na nabadil kang otoridad matapos na magpurbar namang hold up sa sarong mini grocery store sa Barangay Gubat, Daet, Camarines Norte. Pasado alas 6 ning banggi kang Sabado, Disyembre 11. Sigun sa Daet Municipal Police Station, sagin man na mabakal sa nasabing tindahan mga sospek hasta magdeklara ning hold up. An insidente, tulos man na narespondihan kang kapulisan na nakataltag sa lugar. Alagad imbis na magsumitir kan sa indang sa diri sa otoridad, nakipagribayan pa ning putok ang mga sospek na nagresulta kan sa indang pagkakairido. Ang tindera. Oo, parang inuna nila yung bigasan na pasok ito, nagbigla sila. Ang hindi nila alam na nasunod na sila ng mga operatives natin. Edad 25-38 anyos ang mga sospek. Asin anas residente kang Sitio Pantay, Dalig, Teresa, Rizal. Nakuha sa posisyon kan mga sospek ang sarong kalibre 22 na badil na kargado ning 5 bala, kutsilyo, 2 motorsiklo asin helmet. Abutan ng mga tropa natin, nahuli yung tinamaan. Yung isang may angkat ay yung isang driver, yun ang yung nang nakatakas dapat. So nakuha siya kinabukasan na ng madaling araw alas 4 ng madaling araw. Dalang mga gamit kasi nag-check out na siya, papalis na sana mga tarakas. So naabutan ng tropa natin kaya nahuli na sila lahat. Pigtutubudan man nasaro ang grupo sa mga nasa likod kang horoldapan asin pagpapalakop ning pekeng kwarta sa nasabing banwaan. Urog pa ang harani na ang Pasko. Kaya ina-advise namin lahat ng mga establishmento dito sa mga kababayan natin dito sa bayan ng Daet na maging mapalakyag sa mga pera na nare-receive nila kasi baka isa to sa mga peke na nagkumalas na. Sa pagsuy-suy kay kang otoridad, napag-araman man na nagbayad ng pekeng kwarta kantidad 10,000 pesos ang mga sospek sa pigdagusan na sarong hotel sa banwaan kang Labo Parehong Banwaan. Apwera sa duwang lugadan, arestado man ang duwang pag-iriba kaini na nasa kustodiya na kang Daet Municipal Police Station asin anas na ampang sa patong-patong na kaso. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Banggaan nin duwang motorsiklo hagop sa CCTV. Asin piling obrero na tawan nin amay na pamasko kan sarong dakulang mall sa Legazpi. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang sa tiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan.
sa tabang kan man tuniina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Duwang motorista iridukan magbanggaan ang pigmamanehong motorsiklo. Insidente hagup sa CCTV. Ma-report si Nomer Corporal. Sa CCTV footage na ini sa Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay, mahiling ang naging salpukan kan duwang motorsiklo alas 11 ning aga kang nakaaging Domingo. Sa kusog kang banggaan, nakalasik ning pirang metro ang sarong motorista. Sa impormasyon, gikan ang nakabanggang motorista sa syudad ning Legazpi asin pasiring kutang sentro kan Santo Domingo. Alagad man tang pigbabaybay ang nasambit na tinampo, di kaaninamang nuan ang papabalyo man ang motorsiklo na nagresulta sa saindang pagkakadiskwido. Kaya kita dapat stop, look and listen. Pundo ka mo, nahilingon mo sa right, sa left, kung may approaching na vehicle bago ka mag-cross. Iyo to so siguro na ano nung Euro na driver. Dumiretso siya. May marabason man, dai naman nakapreno kasi maalanganin. Kasi kung ma-observe nyo po ang Lidong na road, 4 lane siya talaga. Kaya dai maiiwasan na magkaskas talaga ang mga motorista sa ano yan. Kasi buwelong-buwelo. Sa presente, nagpaparayray na ang duwang motorista sa ospital asin dai pa nagkakaigwan ng pag-uulay. So sniper na driver, igwa siyang nagtamo siya ning lugad digdi sa left chest. Tapos saro naman po ang igwang injury sa pandok, pero okay naman sinda. Abo magtao ng any assistance ining driver ng sniper kasi piga allege na may fault man ini po na driver ng Euro. Mientras tanto, pigtawan doon man ni Osirin ang importansya kang CCTV, urog na sa mga mayor na dalan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Solar-powered water supply system project kan ako Bicol Party List sa laog kan Bicol Regional Hospital and Medical Center. Napapakinabangan na. May istorya si Mariel Lorenzana. Formal ng pig-turnover kasood maka na Bicol Party List sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC ang sa indang donasyon na sarong upgraded level 2 solar-powered water supply system na pinanginutan mismo ni Congressman Elizalde Co, kaiba sa the 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda, Governor Edsel Lagman, ako Bicol Party List Executive Director Attorney Alfredo Garbin Jr., asinan pamayo kan BRHMC na si Dr. Eric Raborar. Ang nasambit na solar-powered water supply system, igwanin duwang distribution line o gripo. Ang tubig na ibubulos digdi, maagi sa tulong proseso nin water filtration o pagsasara. Igwaman ining reverse osmosis process na makakatabang nga ni maging potable water o pwedeng inumon ang tubig digdi. Solar power po siya, so meaning po, wala po ning kuryenteng gagamiton. So operated lang po siya by solar power para po doon sa submersible pump. Kaya nakulang bagay po ining katipidan na may conversion kita from solar energy, ma-convert ta sa volume kang potable water. Kanakaaging taon kan inian ni pangapodan sa partido kan BRHMC. Sigun sa Deputy Secretary General kan ako Bicol Party List sa si Melinda Ebio, inian tinawang kasimbagan kan partido nga ni matabangan ang mga pasyente sa nasabing ospital. Urog na itong nagpapasairarom sa dialysis kung sain saro sa panginot na pangangaipo iyuan malinig na tubig. Sana po, tulad ng sinasabi po ng ating Congressman Kong Zaldi, ito po ay ating pakaiingatan nang sa ganun po ay tumagal at marami pang manginabang na mga sa panahon na iba-ibang generasyon pa natin. Sa kabilugan, lagpas 300 ng water supply system ang naimok na kan partido sa anom na probinsya sa Bicol. Mientras tanto, kasabay ka nasabing inaugurasyon, ginibo man sa lugar ang groundbreaking ceremony para sa ipapatugdok na outpatient department, specialty centers and medical arts building na may 10 eskalon. Sigon kay Dr. Raborar, makakatabang nanggad sa indaan ni mumuk ng edipisyon na mas makakapagpahiwas pa kan sa indang serbisyo. Umasa po kayo na nandito ang BRHMC para po sa inyo.
Para po sa inyong alam natin yan, Malasinlong pong ospital para sa ating mga kababayan na alam naman natin cannot afford a St. Luke's like na ospital po. Pero umasa po kayo na nandito ho kami para paglingkuran po kayong lahat. Sigon kay Congressman Elizalde Co, bilang chairman kan Committee on Appropriations, saro sa mga advokasya niya iyuan madugangan pa ang mga ospital sa bilog na nasyon urog na sa rehiyon. The government will be investing hardly on hospital and bako lang yan, we have the libreng medical assistance sa pribado, sa government, pero pag nailing training ko niya na ang gobyerno pala ng igwang pinakadakulang pasilidad, pinakamagayon, baka abot na magduman sa mga pribado. Makakatuwang man sa nasabing proyekto ang Department of Health, Department of Public Works and Highways, Gobyerno Probinsyal kan Albay asin ang House of Representatives. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Piling obrero natawan nin amay na pamasko kan sarong dakulang mall sa syudad nin Legazpi. May istorya, sila Arnie Miranda. Pigpapasalamat kan parasirang si Tatay Roque kan Rawis Legazpi City an amay na pamaskong narisibi kasubagong aga gikan sa sarong dakulang mall sa Legazpi katuwang an Naval Forces Southern Luzon, Philippine Navy. Istorya niya, apektado kan paburbagong panahon an sa iyang hanap buhay. Ngunya na magpapasko da iya da masyerto kung igwasindang pag-aarampangan lamang sa Noche Buena. Alagad sa espuersos kan SM City Legazpi asin Navforsol, dawa papaano inian natawan ng kasimbagan. Nagpapasalamat po kami sa araw ko, nabigyan po kami kayang araw ka na Christmas, pangarang ka na yung, so medyo yun na, nagpapasalamat po kami sa sarong dakulawang tabang po sa muya sa sarong pamilya. Maraming salamat po. Si Nanay Corazon, pigpapasalamat man ang Noche Buena package na narisibi. Dakulang bagay po ini sa muya, ngunya ng Pasko. Asigurasyon kan tagapagtaram kan Navforsol na si Ensign Jeffrey Manzano, padagos sindang makikipagtabangan sa man iba-ibang opisina, grupo o organisasyon, urug na kuninian may darang dakulang katabangan asin kaugmahan. Siyempre maraming salamat sa SM City Legazpi sa patuloy na pagtulong nila sa amin sa pag-reach out sa mga community gaya nito sa mga fishermen na malalapit sa Navforsol. Apwera sa piling parasira, natawan man ni Noche Buena package ang piling sapatero asin panday sa sentro kan Legazpi. Saro na digdi si Tatay Cesar Hernandez. Thank you very much. Dakulaon na pasalamat mi digi sa arog sa muyan nagtitehos. Salamat po, salamat. Sana dagol pa kamong matabangan. Natawan man ni Noche Buena package ang PUV driver sa Legazpi Grand Terminal katuwangan Highway Patrol Group. Sigun sa manihamiento kan mall, obeto nindang makapagiras sin biyaya sa paagi kan pagtuon nin simpleng kaugmahan arog kan Noche Buena package sa mga saraday na obrero sa probinsya. We hope na sa mga maliliit na bagay, nagiging instrument ang SM City Legazpi na magparamdam ng pagmamahal, hindi man sa material, sa pinakamaliit na pwede naming maibahagi or maipakita sa ating mga kababayan. Apwera sa Legazpi, ikukundusir man sa iba pang lugar sa Albay ang nasabing aktibidad. Para sa mga baretang tatak Bicol, La Arnie Miranda. Asinyanan katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. 12 Dias na sana, Pasko na. Ako si Jenny Nunez. Salamat!